Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 986-ncı künü, efirde Zaman, bugün programmamızda. Amerika Qoşma Ştatları 45-nci prezidentini sayladı. Klintonnıñ telefon hayırlavını qabul ettim. İlmi Umerovnıñ mahkeme şikâyeti baqılacaq. Men ondan, kerçek aytsam, bir şey beklemeyim. Slovakiya Ukrainada Rusiye tecavuzını tanıdı. Noqtaiy nazarını bildirgeni içün teşekkürler bildirem. Donald Trump Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yañı prezidenti olaraq saylandı. Cumhuriyet fırqasınıñ temsilcisi saylavcılarnıñ 276 reyini qazandı. Ğalebe qazanmaq içün eñ az 270 saylavcınıñ reyi kerek edi. Trumpnıñ raqibi Demokratik fırqasınıñ temsilcisi Hillari Klinton tek 218 rey elde etti. O, yeñilgenini tanıp, Trumpnı ğalebenen hayırlağan. Trump Amerika Qoşma Ştatlarınıñ 45-nci prezidenti oldı. Devlet kâtibi Klintonnıñ telefon hayırlavını qabul ettim. O, epimizni ğalebenen hayırladı. Men de onı ve onıñ qorantasını ötkerilgen saylav kampaniyası ile hayırlap, yahşı küreşüvi içün teşekkürler bildirdim. Er bir Amerika Qoşma Ştatlarınıñ vatandaşını temsil etmege söz berem. Men içün bu pek müimdir. Bizim prezident degil şiarı altında Kaliforniya ştatınıñ Oklend şeerinde narazılıq aktsiyası keçe. Şeerniñ çeşit köşelerinde yanğınlar da başlağan. Rusiye Devlet Duma deputatları Trumpnıñ ğalebesini alğışlarnen qarşıladılar. Cumhuriyet fırqa azası yeñgeni içün Vladimir Jirinovskiy oña telegramma yollaycağını bildirdi. S udovolstviyem konstatiruem, çto. Böyle sözlernen oña hayırlav telegrammasını yollaycaqmız, Sayğılı Donald, şerefli ğalebenen hayırlaymız, Hillari qartanamız raatlansın. Qırım sakinleri Trump ğalebe qazanğan soñ sanktsiyalar lâğu etile bilgenine ümüt eteler. Ğalebe qazanğanına quvanam, beş qoyam, o yahşı prezident olacaq. O, Rusiyenen dostlaşa, bizlerge yahşı olur, sanktsiyalar eksilir. Trump olğanı yahşı, çünki Klinton hasta insan, onıñ kiyik baqışı bar. O, saylavlardan evel işandırğanı bir şey degil, nasıl olğanını vaqıt kösterer. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi İlmi Umerovnıñ Meclis toplaşuvında iştirak etkeni içün ceza qararına qarşı berilgen şikâyetni baqacaqtır. Meclis reisiniñ muavini bildirgenine köre, mahkeme bugün on beşni 45 daqqa keçkende başlanacaqtır. Belli olğanı kibi, İlmi Umerovnı ve Qırımda Qırımdaki diger Meclis azalarını sentâbrniñ 22-sinde ötkerilgen Meclis toplaşuvında iştirak etkenleri içün cezalağan ediler. Mahkeme olar yasaq olunğan birleşme toplaşuvında iştirak etkendir dep üküm çıqardı. Men ondan, kerçek aytsam, bir şey beklemeyim, çünki men eminim, yerli mahkemeniñ qararını destekleycek. Bundan da başqa, ne aytmağa isteyim, ne içün men bu arizanı yazıp cibergenim sebebi, böyle Avropa mahkemesinde ya da Gaaga mahkemesinde ile bir kün baqılacaq bu meseleler. Biz şimdi malümat toplap, soñ kerek olğanda bunı umumiy malümatlarğa qoşacamız. Ahtem Çiygoznıñ mahkeme işi baqılmasına qabaatlayıcı tarafınıñ şaatları kelmegen. Bu aqta advokat Nikolay Polozov bildirdi. Şaatlar olmağanı içün prokuror yazma delillerni ögrenmege talap ete eken. İşğalciler Meclis reisiniñ muavini 2014 senesi 26 fevral künü Qırım parlamenti ögünde keçirilgen mitingde qalabalıqlar çıqarmaqta qabaatlaylar. Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtına Qırımda insan aqları bozulğanı boyunca rezolütsiya leyhasını kirsetti. Vesiqanıñ müellifleri olaraq Amerika Qoşma Ştatları, Büyük Britaniya ve Frenkistan qoşulğan. Rezolütsiya leyhasında işğal olunğan Qırımda qırımtatarlar ve ukrainlerniñ aqları bozulğanı takbih etile. Bunen beraber, Rusiyede Meclisni ekstremistik teşkilâtı olaraq tanılğan mahkeme qararını lâğu etilmesi talap etile. Slovakiya Avropa memleketlerinden birinci olaraq Ukrainada Rusiye tecavuzını tanıdı. Bunı tasdıqlağan eki taraflama deklaratsiyanı Ukraina ve Slovakiya prezidentleri imzalağan. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Boruta Pahora ile körüşüvinden soñ bildirdi. Vesiqada Donbasstaki Rusiye tecavuzını takbih etilip, Rusiyeni terroristlerge destek köstermekten vazgeçmege çağıralar. Bunen beraber, Slovakiya Rusiyege qarşı kirsetken sanktsiyalarnı toqtatmaycağını bildirdi. Absolütno çitko zayavleno pro pidtrimku naşogo suverenitetu. Bizim memleketimizniñ bütünligine qol tutqanlarını bildirip, Qırım işğalini tanımaylar ve Donbasstaki Rusiye tecavuzını takbih eteler. Sloveniya açıq-aydın öz noqtaiy nazarını bildirgeni içün teşekkürler bildirem. Na shodİ naşoyi derjavı. İşğal olunğan Qırımnı qanunsız ziyaret etken daa eki rusiyeli aktörğa Ukrainağa kirmeleri yasaq etildi. Tünevin aqşam Ukraina sıñır bekçileri Nikolay Dobrınin ve Lüdmila Artemyevağa üç yıllıq yasaqnı seslendirdiler. Rusiye vatandaşları mahkeme oturışını beklemesten Ukraina territoriyasını terk etkenler. Keçenleri sıñır hızmetçileri Qırımnı ziyaret etken Kristina Sarkisânğa yasaq çıqardılar. Aqmescitke Moskvadan uçaqnen Rusiye pasportı ile kelgen edim, anda çoq olmadım. Soñra qızımnen de raatlanmaq içün Qırımğa barğan edim. Bu saatqa olğan soñki haberimiz, nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.